Hello everyone, welcome to Onboard Digital Classes. यो अन्तिम भिडियो हुनेछ पेपर डिस्कसन को पेपर 2 को. ओके, पेपर 1 we have completed, पेपर 2 को this is the third video. सबै गरिन इंग्लिश पोर्सन्सहरु गरिन, कतिवटा जुन चाहिँ इमेज छ, इमेज को त्योहरु मैले गरिन. ओके, जुन I thought was important त्यो चाहिँ मैले गर्दैछु. ओके, this is the last video. यो भन्दा बेसी एनालिसिस let's not do. भोलिदेखिको what we'll be doing is we'll be solving, in fact we'll be doing classes of ethics. Okay, भोलिदेखिको ethics को क्लासेस सुरु गरौँ हामीहरु. ethics को क्लास हामीले कम्प्लिट गर्ने छौं. ओके, रेगुलरली गरौँ ethics को क्लास. So I brought some questions. Let's try to do these questions. Okay, यो questions गर्ने कोशिश गरौँ अनि त्यसको बाद we'll end the paper discussion series. Okay, so print त यस्तै मात्रै भेटे. So त्यसको लागि you please adjust yourself. Okay, you already have the question paper I believe, right? So print यो भन्दा बेसी राम्रो भेटिन मैले. So if the numerator of a fraction is increased by a percentage, हामीले थाहा छ numerator denominator हैन, numerator अनि denominator. Okay, के भनेको छ a percentage ले increase भएको चाहिँ के हो denominator and के हो यो numerator चाहिँ a percentage ले increase भएको छ, denominator of the fraction is okay, denominator ले b percentage ले increase भएको छ. Okay, let's do n is equals to a percentage a by 100. a by 100 भनेको के हो, a percentage भनेको के हो, a percentage भनेको a by 100 हो हैन, percentage को मतलब 100 हुन्छ. करेक्ट, यसले increase भएको छ. So what can we do? We can do n is equals to 1 plus a by 100 हामी लेख्न सक्छौं. सिमिलरली डिनोमिनेटर को पनि हामीले त्यसरी लेख्न सक्छौं हैन, 1 plus b by 100. करेक्ट, यसरी लेख्न सक्छौं. यो भयो पुरानो, यो भयो नयाँ, यो भयो के अरे पुरानो, यो भयो नयाँ. Now what can we do? n 1 plus a by 100 divided by d 1 plus b by 100 हैन, फेरि पनि divided by n divided by d. यो किन हुँदैछ भन्दाखेरि यो हामीले फ्र्याक्सन निकाल्दैछौं हैन. के भन्दैछ यसले, फ्र्याक्सन अफ द ओरिजिनल नम्बर को फ्र्याक्सन निकाल्नु भन्दैछ. What will be the ratio of the new fraction of the original fraction? Okay, so what do we do? यो माथिपट्टि जान्छ. So यो न्युमरेटर माथि छ, डिनोमिनेटर मुनि छ भनेपछि कस्तो हुन्छ यहाँ, यो डिनोमिनेटर माथि जान्छ, न्युमरेटर मुनि जान्छ, n gets cancelled, d gets cancelled. करेक्ट, कति रहेको भन्दाखेरि हाम्रोमा कति रह्यो, 1 plus a by 100 divided by 1 plus b by 100 हैन. नाउ अब के गर्न सकिन्छ भन्दाखेरि यहाँ 100 plus a divided by 100 plus b divided by 100. 100 ले 100 cancel गर्यो, 100 plus a 100 plus b हुन्छ हैन यसको आन्सर. Yes, 100 plus a divided by 100 plus b. This is absolutely correct. Okay, option number C. Next question. Moving hey मैले बेकारमा यो गरेछु फेरि. 68 को the sum of two numbers is 40. Okay, दुईटा नम्बर को सम 40 भन्दै छ and the difference is 4. अब डिफरेन्स 4 भनेपछि ओके, कुनै पनि नम्बर को डिफरेन्स आउँदै छ भने दैट मीन्स फर्स्ट नम्बर के हुनुपर्छ, ठुलो. जस्तै फर एक्जाम्पल हामीले गर्यौं 7 minus 3 गर्यौं मैले 4 हुन्छ. करेक्ट, अब कसरी 4 हुन्छ त भन्दाखेरि यो जुन चाहिँ फर्स्ट को नम्बर छ यो ग्रेटर हुनु पर्यो नि त हैन. सपोज x इज ग्रेटर देन y, यो हुनु पर्यो, यो कन्डिसन फुलफिल गर्नु पर्यो अनि मात्रै हाम्रोमा यो डिफरेन्स आउँछ, राइट हैन. ओके, नाउ के भनेको छ, the sum of two number is 40 and the difference is 4. Okay, the ratio of the number is okay, ratio त्यो नम्बर को रेशियो खोज्नु भन्दै छ. अब हामीले के लियौं, फर्स्ट नम्बर सपोज x लियौं अरे. सो यदि डिफरेन्स 4 छ भने दैट मीन्स के गर्नुपर्छ, 40 plus 4 किनभने अगाडिको ठुलो हुनुपर्छ नम्बर डिवाइडेड बाइ 2. करेक्ट, कति हुन्छ भन्दाखेरि 40 plus 4 44 डिवाइडेड बाइ 2 22. अब कतिजना स्टुडेन्ट्सले यहीँबाट मिस्टेक्स गर्छन्. कसरी भन्दाखेरि यहाँ 22 निस्क्यो, यहाँ अप्सन्समा पनि 22 छ हैन. अब अरुमा त कहीं 22 छैन. सो व्हाट डु दे डु, यो आन्सर टिक गरेर जान्छन्. तर यु शुड नट डु दैट. ओके, बिकज फ्र्याक्सनमा काटिन्छ पनि. ओके, जस्तै यो अर्को y लियौं. अब y मा त 40 भन्दाखेरि माइनस गर्नु पर्यो 4 लाई. करेक्ट हैन, किनभने कम्ती हुनु पर्यो, त्यही भएर डिवाइडेड बाइ 2. 40 minus 4 36 divided by 2. 2 1 जा 2 8 जा 60 हैन. सो फ्र्याक्सन निकाल्नु पर्छ x र y को 22 by 18. 2 1 जा 2 1 जा 2 9 जा. सो 11:9 is the correct answer of this question. Okay, option number C हुन्छ. Okay, so please be mindful of that. Okay, next a is to b 7:9 छ भने b is to c 5:7 छ. Then what is ac? Very simple question है. a by b कति छ, 7/9 छ अरे.
अब b/c कति छ हाम्रो b/c कति छ 5/7 अब हामीले के गर्नुपर्छ त भन्दाखेरि कमन के छ त b कमन छ यहाँ b को भ्यालु 9 छ भने यहाँ b को भ्यालु 5 छ करेक्ट अब यो b को भ्यालुलाई हामीले के गर्नुपर्छ सेम बनाउनु पर्छ सेम कसरी बनाउने भन्दाखेरि यो जुन चाहिँ 9 छ नि यो यसमा मल्टिप्लाई गर्दियौ यो 5 यसमा मल्टिप्लाई गर्दियौ सो यसमा मात्र हैन नि माथिकोमा पनि गर्नुपर्छ ओके सो 7 5 चाहिँ कति हुन्छ a को भ्यालु कति हुन्छ 7 * 5 35 b को भ्यालु 9 5 जा 45 ओके c को भ्यालु 7 9 जा 63 35:63 छ छैन आन्सरमा हैन सो व्हाट डु वी डू फ्याक्टराइज गरौँ अझै a/b = कति छ 35 अनि 63 5 7 छ 35 5 7 छ 35 5 6 35 7 छ 35 ओके 7 छ 35 5 1 छ 5 नो के भयो a/b 35:63 5 1 छ 5 5 5 6 35 7 छ 35 5 ले त जाँदैन नि त त्यो हैन सो 5 ले जाँदैन सो के ले जान्छ 7 7 5 छ 35 7 6 छ 42 7 7 छ 49 7 8 छ 63 यस 7 5 छ 35 हैन 7 9 छ 63 सो 5:9 हुन्छ ओके सो प्लिज 5 ले जाँदैन किन भन्दाखेरि यहाँ 63 छ नि त सो 5 ले जाँदैन के ले गयो भन्दाखेरि 7 7 5 छ 35 7 9 छ 63 अलराइट सो 5:9 हुन्छ यसको आन्सर ओके नेक्स्ट if 20% of A is 50% of B, okay, then what percent of A is B? 20% of A, 20% भनेको 100 of A हैन is equals to 50% भनेको 100 of B. Then what percent of A is B? Okay, now what do we do? Cancel गरौँ न 0 0 gets cancelled 2 1 2 5 1/5A is equals to 1/2B हामीले के खोज्नु भनेको छ अब के हुन्छ भ्यालु 5A is equals to 2B हुन्छ सो A is equals to 2/5B 2/5B भनेको 2/5 into 100 हैन 5 2 40 40% is the answer okay 40% is the correct answer okay next moving ahead LCM of two number is 225 and HCF is okay यसको फर्मुला छ यसको फर्मुला एउटा इम्पोर्टेन्ट फर्मुला हुन्छ जस्तै LCM into HCF is equals to product of two numbers right product of two numbers okay LCM कति छ 225 into HCF कति छ 5 is equals to other number into suppose अर्को नम्बर कति हो x अरे suppose या त a अरे whatever you want 5 5 is 25 carry 2 5 2 is 10 11 12 carry 1 5 2 is 10 11 1125 divided by 25 is equals to x okay 5 5 is 25 5 2 is 10 5 2 is 10 5 5 is 25 5 4 is 20 5 5 is 25 45% okay all right so 45 is the answer to this question next okay यसमा कसरी गर्नुपर्छ यो अब अर्कै सेट हो यो सेटमा के भनेको छ when looking in the mirror it appears it is 6:30 in the clock what is the real time okay यो भयो तपाईको क्लक को हैन सो 11:60 11:60 भनेको के हो 12 बजेको हैन सो फर द सेक अफ यु आर डुइङ दिस थिंग्स हामीले के गर्छौं भन्दाखेरि यहाँबाट माइनस गर्छौं राइट 630 लाई माइनस गर्छौं कति हुन्छ 530 answer next very simple okay if you know these things no I'm not doing this is way too calculative I'm not doing this no cow is a chair okay all chairs are table let's do this कुनै पनि cow यो स्टुडेन्टले गरेको रहेछ यहाँ let's see no cow is a chair okay कुनै पनि cow chair होइन के हैन रे chair होइन रे okay all chairs are tables
ओके अल चेयर्स सबै चेयर टेबल हो करेक्ट सम टेबल्स आर चेयर्स सम टेबल्स टेबल र चेयर को डाइरेक्ट रिलेसन छ डाइरेक्ट रिलेसन छैन सो वी क्यानट से मेबी हुनु पनि सक्छ नहुनु पनि सक्छ सम टेबल्स आर काउज सम टेबल्स आर काउज नो यसको पनि सम चेयर्स आर काउज त्यो त इनकरेक्ट हो एब्सोल्युटली इनकरेक्ट ओके नो टेबल इज अ काउ टेबल र काउकोमा कुनै डाइरेक्ट रिलेसन छैन सो नन अफ दिस कुड बी द करेक्ट आन्सर ओके नेक्स्ट M is the son of P, Q is the granddaughter of O, O is the husband of P. How is M related to O? Okay. M is the son of P. M को अरे son हो अरे P को son हो भनेपछि P को P माथि जान्छ हैन P को जेन्डर हामीलाई थाहा छैन Q is the granddaughter of O. Q चाहिँ granddaughter हो अरे O को granddaughter हो Q O को हैन Who is the husband of P? O is the husband of P. Okay. You के हो? Husband wife. That means you. Okay. How is M related to O? Son हो. How is M related to O? Son is the correct answer. Okay. Grandson correct say student, which is incorrect. Son is the correct answer. Okay. Which number is present only in geometrical figure? This student has not done this question. You see. यो student जो पनि हुनुहुन्छ उहाँले गर्नु भएको छैन यो question. किन चाहिँ? यो के भनेको छ? एउटा मात्रै जियोमेट्रिकल फिगरमा कुन चाहिँ छ भनेर सोध्दैछ यो जुन चाहिँ 5 छ यो रेक्ट्याङ्गलमा पनि छ अनि ट्रायंगलमा पनि छ 5 हैन 7 सर्कलमा पनि छ करेक्ट रेक्ट्याङ्गलमा पनि छ अनि यो के हो यो ट्रायंगलमा पनि छ यो पनि इनकरेक्ट हो 6 हेर्नुस् 6 यो रेक्ट्याङ्गलमा छ अनि यो भित्र सर्कल भित्र छ अनि यो ट्रायंगल भित्र पनि छ करेक्ट यो पनि हैन 2 हेर्नुस् 2 सर्कल भित्र छ अनि यो रेक्ट्याङ्गल भित्र छ एउटा मात्रै number which has only one geometrical figure and that is 4. What was so difficult in this question? If the sky is water, agar sky water ho bhani water yellow ho bhani yellow blue ho bhani blue fish ho bhani look at this this student has done so, like patro thulo draw garnu bhayo chaina fish is crow crow is bird and bird is sky coding language and what does crow live then where does crow live bhanera crow lai ke bhaneko cha crow bird हो भनेछ bird के हुन्छ sky मा so obviously यसको आन्सर के हुन्छ sky यत्रो गर्नु पर्ने जरुरत छैन I don't understand so much time waste भएको छ उहाँको यहाँ okay now very simple question very simple question 86 के छ 40 43 12 84 अब 43 देखिको 12 हामीले कसरी लिएर आयौं भनेर सोध्दैछ 4 4 3 12 yes 4 into 3 4 into 3 गर्दाखेरि 12 आउँछ 8 1 is 8 8 2 is 16 8 3 is 24 8 4 is 32 right 32 would be the correct answer of this question यसको बाद 32 आउँछ as you can see here okay next fruit यदि flower हो भने stem के हो fruit बाट flower बाट fruit आउँछ हैन so हाम्रो leaf बाट stem आउँछ so absolutely correct leaf उहाँले करेक्ट गर्नुभएको छ यसको आन्सर Now I wanted to discuss this okay यो क्वेशन्स हरु डिस्कस गरौँ अब हामीहरु यो सब्जेक्टिभ इन नेचर हुन्छ तर लेट्स ट्राई अलराइट लेट्स ट्राई टु डिस्कस दिस यहाँबाट अब ओके 100 वटा क्वेशन सम्म इन each question below is given a statement followed by course of action a course of action is a step of administrative decisions यो हामीले अलरेडी गरिसक्यौं हैन के भनेको छ भन्दाखेरि a heavy unseasonal downpour during the last 2 days has paralyzed the normal life in the state. अब यो प्राय जस्तो स्टुडेन्ट्सले पुरा क्याजुअली लिएको छ तर इट्स नट दैट क्याजुअल अल्सो के यसमा अलिकति यु नीड टु थिंक बिकज यो स्टुडेन्ट जसको पेपर हो उहाँले पनि मिस्टेक्स गर्नु भएको छ ओके के भनेको छ हेभी unseasonal downpour भयो रे during the last 2 days and paralyzed the normal life in the state with 5 persons were killed okay but this had provided a huge relief to the problem of acute water crisis in the state okay के गरेको छ रे एउटा अनसिजनल डाउनपोर आयो हैन त्यसले नर्मल लाइफलाई चाहिँ प्यारालाइज गर्यो रे बट त्यसले चाहिँ के गर्यो भन्दाखेरि रिलिफ प्रोवाइड गरेछ जुन चाहिँ प्रब्लम थियो वाटर क्राइसिसको ओके नाउ हामीले कोर्स अफ एक्सन के गर्नुपर्ने हो त के चाहिँ गर्नुपर्ने द स्टेट गभर्नमेन्ट should set up a committee to review the alarming situation that seems to be correct right स्टेट गभर्नमेन्टले सेटअप गर्नुपर्छ अलार्मिङ सिचुएसनको लागि के सिचुएसन छ कमिटी सेटअप गर्नुपर्छ लजिकल
the state government should immediately remove all the restrictions. You see, this is absolutely ridiculous. Okay, your statement hudaina. The state government should immediately remove all the restrictions on the use of portable in the major cities in the state. This statement is incorrect. Okay, why should the state government do something like that? Correct. Should send reliefs, यो पनि त गर्नुपर्छ. So 1 and 3 is not there in the option now. You see, 1 and 3 option मा छैन. तर अब यसमा के गर्नु त अब? You see, the state government should immediately remove all the restrictions on the use of portable in all the major cities in the state. Restrictions remove गरे भने यो प्रब्लम को सल्युसन कसरी बनिन्छ त्यो आफूले सोच्नु पर्यो. ओके, तर यसो लजिकल लगाउँदाखेरि त बनिँदैन. करेक्ट. फर्स्टमा त के हुन्छ त भन्दाखेरि अप्सन्स नम्बर 1 नै हुनुपर्ने हो, नम्बर 1 and 3, तर अप्सनमा दिएको छैन. ओके, the state government should send relief supplies to all the affected areas in the state. यो त डेफिनेटली नै गर्नुपर्छ. करेक्ट. अप्सन नम्बर 3 यो त फर्स्टमा गर्नुपर्छ. यहाँ के गरे फर्स्टमा गर्नुपर्छ भने यदि सन्दर्भमा सोध्यो भने ओके, फर्स्ट एक्सन, फर्स्ट कोर्स अफ एक्सन चाहिँ के गर्नुपर्ने हो त? यदि क्वेसन डिस्क्रिट थियो भने ओके, क्वेसनमा पुरा मेन्सन थियो भने कि फर्स्ट कोर्स अफ एक्सन के गर्ने हो, वी वुड बी गोइङ टु अप्सन नम्बर 3. अलराइट. अब प्रोबेबल एक्सन्स गभर्नमेन्टले के गर्छ त्यो क्वेसन हो. तर त्यसमा त हामीले अप्सन नम्बर 3 मात्रै त सिलेक्ट गरेर हुँदैन. यु सी, द स्टेट गभर्नमेन्ट शुड सेट अप अ कमिटी टु रिभ्यू द अलार्मिङ सिचुएसन्स. कमिटी त सेटअप गर्नै पर्यो. करेक्ट. नम्बर कसरी थाहा हुन्छ कति लस भयो कति के भयो भनेर. सो दिस इज अ डिफिकल्ट वान. सो वाट शुड वी डू इन दिस टाइप अफ थिङ भन्दाखेरि अब द स्टेट गभर्नमेन्ट शुड इमिडिएटली रिमुभ अल द रेस्ट्रिक्सन्स. अब सिन्स 1 and 3 अप्सन्समा छैन भने 1 and 3 दुईटै लजिकल छ. सो वाट डु वी डू? All of the above. Correct. That is how you are supposed to come. Now, your statement ma यदि यो क्वेसन मा यदि फर्स्ट कोर्स फर्स्ट भनेको थियो भने फर्स्ट एक्सन के लिनु पर्छ त भनेर भनेको थियो भने फर्स्ट मा चाहिँ के गर्नुपर्छ? स्टेट गभर्नमेन्ट शुड सेन्ड रिलिफ सप्लाइज टु अल द एफेक्टेड एरियाज. करेक्ट. अनि रिभ्यू कमिटी त हुँदै गर्छ. बिकज कमिटी सेटअप गरेर गर्नु थाल्यो भने त कहिले फर्स्ट कोर्स अफ एक्सन चाहिँ के गर्नुपर्छ? रिभ्यू पठाइहाल्नुपर्छ. करेक्ट. यो रिलिफ मटेरियल पठाइहाल्नुपर्छ. नो, क्वेसन इन इटसेल्फ इज वेग. नाउ इट्स अप टु यु वाट यु वान्ट टु थिङ्क. बिकज मैले भनिहालेँ एथिक्स इज वे टु वाट? एथिक्स इज वे टु सब्जेक्टिभ इन नेचर. सो तपाईँले कसरी सोच्नुहुन्छ त्यसमा पनि डिटरमाइन गर्छ. नाउ ओके, दिस वाज क्वाइट वेग. ओके, यो त 100% यसमा त कुनै पनि कन्फ्युजन हुँदैन. A large private bank has decided to retrench 1/3. Okay, very important. Okay, private bank भनेर भनेको छ यसमा. के भनेको छ अरे? पब्लिक हैन, प्राइभेट. ओके, retrench 1/3 of its employees in view of the huge losses incurred by it during the past 3 quarters. Basically उनीहरुको वर्कर्सलाई निकाल्ने काम, निष्कासन गर्ने काम गर्दैछ प्राइभेट ब्याङ्कले. ओके, अब गभर्नमेन्टको एक्सन के हुनुपर्छ भनेर सोध्दैछ. द गभर्नमेन्ट शुड इस्यु अ नोटिफिकेसन टु जेनरल पब्लिक to immediately stop all transactions with the bank. Why should the government do something like that? किन चाहिँ गर्नुपर्ने त गभर्नमेन्टले त्यस्तो? यदि कुनै पनि प्राइभेट ब्याङ्कले आफ्नो इम्प्लोइजलाई निकाल्दैछ भने गभर्नमेन्ट शुड सेन्ड द नोटिफिकेसन टु द कस्टमर्स कि आफ्नो सबै पैसा निकाल्नु भनेर. केही सेन्स, कुछ लजिक है इस बात का भनेर भन्छ नि. इट डज नट मेक एनी सेन्स, राइट? सो अप्सन नम्बर 1 त डेफिनेटली हुँदैन. ओके, डेफिनेटली हुँदैन. यहाँ उहाँले 1 and 3 टिक गर्नुभएको छ. यु सी. ओके, द गभर्नमेन्ट शुड डाइरेक्ट द ब्याङ्क टु रिफ्रेन फ्रम रिट्रेन्चिङ इट्स इम्प्लोइज. नाउ सिन्स दिस इज अ प्राइभेट ब्याङ्क, अन्डरस्ट्यान्ड. ओके, माथि लेखेको छ के हो? प्राइभेट ब्याङ्क भनेर लेखेको छ, पब्लिक होइन. सो गभर्नमेन्ट हेज नथिङ टु डु विथ प्राइभेट ब्याङ्क. प्राइभेट ब्याङ्कले उनीहरूले आफ्नो कर्मचारीलाई के गर्छ, निकाल्छ, जोइन गराउँछ, के गर्छ, it should not be the headache of the government. Alright, so government is not sending any kind of retrenching its employees. No, government is not doing that. The government should ask the central bank of the country. Yes, the government ले के गर्नु सक्छ भन्दाखेरि central bank जुन चाहिँ छ RBI, central bank of the country, to initiate an inquiry. First मा त के गर्नुपर्छ? प्रब्लम केही हुँदैछ भने इन्क्वायरी बसाउनु पर्यो. फर्स्ट कोर्स अफ एक्सन त्यही हुनु पर्यो नि त हैन? इन्क्वायरी into the bank's activities and submit this report. गभर्नमेन्टले गर्ने त त्यही हो नि त हैन? So option number 3 is the correct answer. Only 3 हुन्छ यसको answer. Okay. Next,
The school dropout rate in many districts in the state has increased sharply. Okay, school dropout rate sharply increased हुँदैछ अरे. Due to the last few years, as the parents of these children make them work in the fields owned by others to earn enough for them to get at least one meal a day. Such a sad state, right? यस्तो सिचुएसन हुनु जबकि पेरेन्ट्सहरूले आफ्नो नानीहरूलाई स्कुलबाट निकालेर चाहिँ ओके टु मिट द एन्ड्स खाना एक छाक खानुको लागि नानीहरूलाई फिल्डमा काम गराउँदैछ. यो सेन्टेन्सले भन्नु खोजेको थियो हैन. नाउ courses of action के हुन्छ त भन्दाखेरि the government should put up a mechanism to provide food grains to the poor people in these districts. Okay, so put up a mechanism to put food grains to the poor people in these districts through public distribution system. Okay, to encourage the parents to send their wards to school. Logical, seems logical, right? Next, the government should close down some of these schools. Does not make any sense, right? Negative connotation मा जान्छ. So option number 2 त हुँदैन. यो भन्दा बेसी पढ्नु पनि पर्नु जरुरत छैन. Why should the government close down? No, close down negative मा जान्छ हैन. The government should issue arrest warrants for nothing to doing arrest warrants. Okay, so option number 1 is correct. उहाँको right भएको छ. Next, you are a DM, district magistrate, and during the surprise visit, you find that the government school is running without proper sanitation facilities. Okay, proper sanitation facilities छैन रहेछ. The headmaster argues about the lack of funds. Okay, what should you do? Lack of funds ko reason diyo. Okay, now suspend the headmasters immediately. Does not make sense. File a complaint to education department. You could do that. Okay, you could file a complaint. That's way of doing it. Arrange immediately temporary facilities and report the issue to higher authorities. Logical ho yo, हैन. Ignore as it is not your department. Nothing doing like something like that, right? You should not ignore. So option number C अनि B मा के गर्नुहुन्छ? फाइल गर्ने मात्रै. फाइल गर्ने सक्यो तिम्रो काम हैन. तिम्रो काम के पनि हो भन्दाखेरि अरेन्जमेन्ट पनि गराउने. ओके, केही प्रब्लम छ भने सल्युसन ओरिएन्टेड हुनुपर्छ. सो यो क्वेशनले त्यो भन्नु खोजेको हो, सल्युसन ओरिएन्टेड. सो ऑप्शन नंबर C एब्सोल्युटली करेक्ट. The government scheme for farmers is being underutilized because most farmers are unaware of it. What will you do? गभर्नमेन्ट को कतिवटा स्किम्स छ फार्मर्सहरुको लागि, तर फार्मर्सहरु अनअवेयर छ. अब के गर्नुपर्ने हो? इश्यू एन इन्टरनल मेमो. ओके, इन्टरनल मेमो इश्यू गरेर के फाइदा हुन्छ फार्मर्सहरुको लागि त्यो सोच्नु पर्यो. ब्लेम द कन्सर्न अफिसर, ब्लेम गरेर डज नट मेक सेन्स. लन्च अवेयरनेस ड्राइव्स, यस, युजिङ लोकल मिडिया, ग्राम सभा मिटिङ्स. भेरी इजी, करेक्ट, इजी हो. A female officer in a department complains harassment by the colleague. What is your immediate step? अब यहाँ हेर्नुस् ल, यसमा चाहिँ भनेको छ immediate step. फर्स्ट को क्वेशनमा भनेको थिएन. यो चाहिँ फर्स्ट को जुन चाहिँ क्वेशन छ, इमिडिएटली के गर्नुपर्छ भनेर सोधेको छैन. ओके, कोर्सेस अफ एक्सन के हुन्छ भनेर सोध्दैछ. सो यसको मोस्ट प्रोबेबल एन्सर अल अफ द अबभ हुन्छ. भलै यो नम्बर 2 डज नट मेक सेन्स, राइट? ऑप्शन नंबर 2 या द पोइन्ट नंबर 2 डज नट मेक सेन्स. तर यो जुन चाहिँ क्वेशन छ यसमा के भनेको छ? इमिडिएटली फर्स्ट स्टेप के गर्नुपर्छ? वेयर इज दैट? 1 second. Alright, wait. What is your immediate step भनेर भनेको छ. First thing, what will you do? There are many things that you can do, but first मा के गर्छौ तिमी? Call both for a direct confrontation. Okay, both for a direct confrontation त्यो पनि गर्न सकिन्छ. Transfer the complaint. Okay, form an internal complaints committee and initiate inquiry. Ignore to avoid controversy. Yes, first मा त के गर्नुपर्छ भन्दाखेरि इन्क्वायरी गर्नुपर्छ. यसको मतलब के हो भन्दाखेरि सपोज कोही पनि मान्छे हजुरकोमा कम्प्लेन्ट लिएर आयो भोलि पर्सि है कसको बारेमा कम्प्लेन्ट लिएर आयो एज अ डिस्ट्रिक्ट म्याजिस्ट्रेट. अलराइट, अब तपाईले उसको पक्ष लिएर मात्रै कार्यवाही गर्नु हुँदैन. जसको बारेमा उसले कम्प्लेन गरेको छ, यु शुड इनिशिएट एन इन्क्वायरी. अनि उसलाई पनि बोलाउनु पर्यो हैन, अनि दुई जनाकै कुराहरू सुन्नु पर्यो अनि मात्रै गर्नु पर्यो नि त हैन. सो यु क्यानट बी बायस भन्नु खोजेको यसले. अलराइट, सो हिडन मिनिङ्सहरू छ सबैको. You find the tenders. Okay, you find that tenders were given the companies using forged documents. Okay, forged documents दिएर चाहिँ टेन्डरहरूले के अरे कम्पनीजलाई दिँदैछ टेन्डर्सहरू. अलराइट, what will you do? Cancel tenders and initiate probe. तिमीलाई हजुरलाई थाहै छ कि यो टेन्डर फेक हो भनेर. So you have the authority to cancel. Okay, let them continue. Does not make sense. Transfer the case. No. Ignore. No. So answer option A is correct. Okay, next, your close friend is cheating on an exam and asks you for your help. What will you do?
तपाईको क्लोज फ्रेन्डले चिटिङ गर्दैछ रे एक्जाममा के गर्नुहुन्छ भनेर ओके हेल्प बिकज ही इज योर फ्रेन्ड मोस्ट प्रोबेबली I think 99.99% of people will be doing this okay right because you don't want your best friend to get into trouble tara यो चाहिँ हो practical world okay हामीहरु एक्जाम दिदैछौं एक्जाममा practical world बाट अलिकति बाहिर निक्लिनु पर्छ ओके अनि अलिकति आफ्नो मोरल स्ट्यान्डर्ड्स हाई राखेर मात्रै पेपर सल्भ गर्नु पर्छ ओके ignore him and focus on your own exam something that you would do right most probably inform the teacher okay whisper the answer so he doesn't get caught so logical त के हुन्छ भन्दाखेरि यसको आन्सर गर्नुपर्ने चाहिँ के हो इन्फर्म द टिचर हो हैन तर इफ यु इन्फर्म द टिचर देन you know what happens right करेक्ट त्यसको बाद के हुन्छ क्लासको बाद हैन so anyway so यसको आन्सर हुन्छ अप्सन नम्बर सी you are assigned a task with short deadline but you realize you don't have complete information okay complete information छैन तपाईकोमा डेडलाइन छ what will you do submit incomplete work त्यो incomplete work submit गर्नु भयो भने तपाईको के देखिन्छ भन्दाखेरि lack of discipline guess and complete work guess work गरेर फाइदा छैन okay ask for clarification or help that is something which you are supposed to do right leave the task you are heading a disaster relief team and there is a shortage of food packets whom do you prioritize okay disaster relief team लाई हेड गर्नुहुँदैछ रे ओके शॉर्टेज ओके फाइन डिस्ट्रिब्युट इक्वली अब यसमा चाहिँ तपाईको के हुन्छ भन्दाखेरि अलिकति मोरल कम्पास कस्तो प्रकारले तपाईले सोच्नुहुन्छ त्यसमा डिटरमाइन गर्छ ओके स्टुडेन्ट को जुन चाहिँ आन्सर छ र मेरो आन्सर डिफरेन्ट छ यसमा ओके आई एम नॉट क्लेमिङ मेरो आन्सर राइट छ it is based on the understanding it is based on my understanding I am going to say why is this statement incorrect या त जुन चाहिँ अप्सन नम्बर डी छ इनकरेक्ट फर्स्ट कम फर्स्ट सर्भ इनकरेक्ट छ भनेर ओके इक्वली डिस्ट्रिब्युट इक्वली इज इट पोसिबल प्र्याक्टिकली पोसिबल छ इक्वली डिस्ट्रिब्युट गर्नु वी डोन्ट लिभ इन अ युटोपियन सोसाइटी सो अलिकति प्र्याक्टिकलिटीमा पनि सोच्नु पर्छ सो नो अप्सन नम्बर ए छैन गिभ टु द वर्कर्स फर्स्ट वर्करलाई फर्स्टमा दिनुपर्ने ओके okay prioritize women children and elderly if I were you I would have chosen option number C okay prioritize कसलाई गर्नुपर्ने women children and elderly because they are very much vulnerable one of the most vulnerable sections I'm not saying अब x कति जना हैन फेमिनिस्टहरु हुनुहुन्छ होला जसले चाहिँ उहाँले womenलाई vulnerable भएनौ भनेर हैन रिसाउनु हुन्छ होला it's not about that alright so what is it about is as far as physical strength is concerned right male is little bit physically जो हुन्छ नि अलिकति भए पनि physically advanced हुन्छ हैन as compared to women's elderly उनीहरु पनि त्यस्तै हुन्छ vulnerable state मा हुन्छ अनि children पनि so हामीले त्यो particular section of the society लाई cater गर्नुपर्छ जो चाहिँ अलिकति vulnerable छ alright so त्यो level मा चाहिँ I would have fought Tara, this student had thought about first come first serve. Nothing bad, right? First come first, जो पनि first आउँछ उहाँलाई दिन्छु. There is nothing bad in that, but it depends upon how you think or how you particular situation लाई कसरी handle गर्नुहुन्छ. That is up to your instincts also. Okay, so I would not be able to say यसको correct answer चाहिँ के हुन्छ. जति बेला optional answer के आउँछ, we'll be doing that. Next, during a field visit, a villager offers you a costly gift out of respect. Okay. What is the most ethical action? What is your action? What would you do? I would have probably taken, this question has not asked us what will you do. What would be your most ethical action? Okay. Accept is to maintain relations. Okay. Relation maintain गर्नको लागि accept गर्नु accept and donate it later I mean who does that right politely refuse the gift accept and report it okay so option number C politely refuse the gift why because it's expensive gift okay you should not be taking expensive gifts because that is ethically correct thing to do okay next your subordinate is consistently late but is otherwise very efficient what will you do consistently late हुँदैछ तर efficiency मा चाहिँ पुरा बेसी efficient छ
तपाईको colleague, okay? Fire him immediately. Why will you fire someone who is very efficient? No. Ignore the delay since he is efficient. त्यति पनि गर्नु हुँदैन, इग्नोर पनि गरिहाल्नु हुँदैन, right? Because केही न केही problem छ, problem त address गर्नु पर्यो. Okay. Warm him formally and try to understand the reason. Yes. Informally पनि गर्दा हुन्छ warm, हैन? Warm. Formally मात्र गर्नुपर्छ भन्ने छैन, but formally गरे भने चाहिँ के हुन्छ भन्दाखेरि एउटा तपाईकोमा पनि point हुन्छ भोलिको दिनमा, फ्युचरमा, फ्युचर कोर्स अफ एक्सनमा. त्यही भएर ओके verbal agreement भन्दा पनि verbal agreement भन्दा पनि तपाईले जे पनि भोलिपछि डिसिजनहरु लिनुहुन्छ as a officer, ensure that you have the written document or या त videography या त जे भए पनि एउटा evidence चाहिँ हुनुपर्छ. Okay, so yes, warm him formally and try to understand the reason. Okay, that's what you're supposed to do. As a school principal, you discover that the teacher has been unfairly grading students. What will you do? Unfairly grading students गर्दैछ अरे टिचरले के गर्नुहुन्छ? Ignore is to maintain the school's image, does not make sense. Warn the teacher verbally, conduct an inquiry and take corrective actions, and tell students to complain directly. So यसको आन्सर हुन्छ अप्सन नम्बर सी, पहिले त इन्क्वायरी नै गर्नुपर्छ. ओके, सो कसैको साइड लिनु कुरा आउँदैन. So that's it. So with this we have come to the end of the discussion series of paper 2. Okay, all right. So if you have any questions that you want me to discuss, you can comment down in the comment box. I'll be making small shorts of that video. All right, and from tomorrow we'll be doing ethics class. All right, so as I've said, more ethics complete also for SPSC. Okay, thank you very much for attending today's class. I'll meet you in the next class, that is tomorrow. Okay, thank you.